Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ӏумар, марша вогӀийла. Ӏумар, духьа ламазан хьокъехь даьхна барт хьадисаш ду. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, аьлла: адамийн дегӀахь 365 ю, оьрсийн маттахь 360 гӀуллакх. Оцу хӀора хуттарг тӀера хӀора дийнахь сагӀа дала дезаш ду аьлла, субханаллах алар, алхьамдулиллах алар, Аллаху акбар алар, ла илаха иллаллах алар, иза а сагӀа ду аьлла Элчано, алейхиссалату вассалам. Оцу дийнахь шиъ ракаӀат бен цо духьа ламаз ца дахь, оцу денна оцу суставаш тӀера сагӀа дала ваьлла аьлла. Ай, 360 дика дайш ю-кх цуьнан, 360 сагӀа дала санна ял ю-кх цуьнан хӀора хуттарг тӀера. ТӀаккха цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, кхечу хьадисашкахь шен сахьабашка весет дина, Абу ХӀурайрат бохучу сахьабичуьнга весет дина, масала, дӀавижале витр ламаз де, баттахь кхо марха кхаба, иштта дийнахь духьа ламаз дарца весет дина-кх цо цуьнга. Иза сахьихь деана хьадис ду иза, Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, цо Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлийла цунна, и хьадис дуьйцуш хилла, сан доттагӀчо соьга весет дира бохуш, дӀадолало-кх и хьадис. ТӀаккха вайна хаьа дукхавезаш волу доттагӀчуьнга мел къайлайнаш юьйцу вай, кхидерг дуьйцу вай, цуьнан дика дан а лаьа вайна, цуьнан эхартан са а гатдо вай. Иштта Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, шен сахьабичуьнга весет дина-кх, шен дукхавезаш волу шен доттагӀчуьнга. Юха Абу Зарр бохучу асхьабига иштта весет дина, кхечу сахьабашка а весет дина, цхьаболу асхьабаш аьлла-кх Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, и ши кхаа хӀуманна шега весет динчо, иншалла, цкъа а дуьтур дац ша аьлла-кх цо. Масала, духьа ламаз дар цкъа а дуьтур дац ша аьлла. Маса дина бу вайн духьа ламаз дан буьйлабелли, севций, дан дог ца дохуший, иштта карабо-кх хьуна цхьаберш. Делахь хӀора дийнахь дан ницкъ ца кхачахь а, шен йиш йолла йолчу дийнашкахь дичи мегар ду, хӀунда аьлча духьа ламазан хан йоккха юкъ ма яй, йоккха промежуток ю, Ӏуьйранна малх хьалабаьллачул тӀаьхьа 20 минот яьлча, оцу хенахь дуьйна дан мегаш ду, оцу хенахь дуьйна дӀайолалуш ю духьа ламаз хан дан мегаш йолу. Делкъа ламазан хан герга яххалц дан мегаш ду-кх, ткъа и масийтта сахьт хан ю-кх, и дан лууш волу стагана йоккха юкъ ю-кх, йоккха промежуток ю-кх, оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахье боьршачеран ламаз ду аьлла-кх и духьа ламаз, Аллахье боьршаш берш бохург ду, Аллахье гечдар доьхуш берш бу-кх уьш. Ткъа и цаьрга а бен далур дац аьлла, ай, хьаьнга-хьаьнга ца дало бохург ду-кх, ца дало бохург ду-кх, масала, Аллахье боьршаш берш, Аллахье гечдар доьхуш берш. Вайна хаьа, Аллахьна дукха дезаш ду шега гечдар дехар, ша гечдар Аллахьна дукха дезаш ду. Мел дукха къинош хилча а, шен лайна шега гечдар дехча, геч ма дой Аллахь, тоба дичахьана. Иштта доккха хӀума ду-кх духьа ламаз. Духьа шиъ ракаӀат суннат ламаз ду-кх, кхидолу суннат ламаз санна шиъ ракаӀат ду, ши бисмилла цхьа Ӏеттахьаг долуш, цхьана ламаз тӀе, диъ ламаз тӀе кхаччалц а дан мегаш ду, хӀора, вайн ма хаъара, хӀора ракаӀат сужуд сов мел долу а Делера ял сов хир ю. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадисехь ма-дарра, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Макка хьаяьккхинчу хенахь, цо бархӀ ракаӀат духьа ламаз дира, хӀора ши ракаӀат массаза салам луш аьлча, Аллахьан шукур деш иштта ламаз дина-кх цо. Ай, диъ ламаз ду-кх и бархӀ ракаӀат аьлча, по два ракаӀата. Ши бисмилла цхьа Ӏеттахьаг долуш диъ ламаз ду, ши диъ ламаз. Ой, хӀора дийнахь диъ ламаз дан сан ницкъ кхочур ма бац, я ши ламаз дан сан ницкъ кхочур ма бац, я кхо ламаз дан сан ницкъ кхочур ма бац, цхьаъ дича кхачо яц аьлча. Дера ю, цхьаъ дича кхачо ма ю, духьа ламаз динчарех хир ма ву, духьа ламаз лардинчарех хир ма ву, Аллахьан гергахь йоккха ял а хир ма ю. Делахь кхин цхьа хьадис хьахадала лаьа вайна, къудси хьадис ду-кх, къудси хьадис вайн ма хаъара, Аллахьан къамел ду-кх элчанегахула, саллаллаху алейхи ва саллам, Жабраил маликегахула, алейхиссалам. Аллахь Дала де дӀадолалуш хенахь шена диъ ракаӀат ламаз дина волу стагана сарралц цуьнан хьашт кхочушдийр ду ша аьлла-кх цо. Массане а ву тахана шен хьашт кхочушдан ца лаьаш цхьа а вуй, ну, дера вац. Массарна а лаьа Аллахь Дала шен сарралц, шен проблемаш, шен кхидерг решить дан лаьаш долу хӀума решить дан лаьа-кх вайна. Аллахьера ма дай ша долу хӀума хьуна деш долу гӀо, шен кхидерг луш болу ницкъ, рицкъ. Иштта де дӀадолалуш хенахь цо диъ ракаӀат ламаз дахь, Аллахь шадерг кхочушдийр ду аьлча. Валлахьи, вай и дийцинчу хенахь дуьйна, и духьа ламаз дан буьйлабелла болу нах бац, и хьадис дийцинчу хенахь дуьйна, хийла шайн проблемаш решиться ма дина, хийла шен чекхвер, масала даладо вай шича ша больнице яханера, больнице духьа ламаз дина яхана хилла шен, больнице яханера ша, иштта лоьро принимать ца во, принимать во лоьро, ткъа определённо шен хан дӀаяьлча, хан дӀаяьлла хьуна олу, биснарш очередехь хӀуъа далахь а дӀабоьлху, шен белхан хан дӀаяьлча. Иштта вай шичо ша яхана йолуш, белхан хан дӀаяьлла бара цуьнан, я ца обеде воьдуш бара, ца хаьа суна, билггал дага ца догӀу суна. Делахь хан дӀаяьлла-кх цуьнан, пациенташ принимать беш йолу хан яц. Уьш принимать беш, хӀокху тхан шичина тӀе кхоччуш хенахь, хан дӀаяьлла цуьнан, хӀокхунна тӀаьхьа кхин а бисина хилча тӀе ду. Уьш ша лоьро ара хьаьжна, шен хан дӀаяьлла шуна, дӀагӀо, юххула догӀур ду шу аьлла, тӀаккха Ткъа ши чу, цхьа жимма собар ди ша бах, юкъара ара а хьаьжна, короче, ша чу йиги бах. Ай, цо хӀун бара ша, духьа ламаз дина ю бара дийнахь. Ткъа хьадис а дойуш яра, цо элира иштта, хӀолцнах, Алла гӀо дина шена цу тӀехь аьлла. Иштта хьал ду, духьа ламаз дина волу стаг Алла Дала хьашт кхочушдо. Вайн ваьшна гучудаьлла хӀума а ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачул тӀаьхьа кхачо юкъе: «سمعنا وأطعنا». Хезий муьтӀахь хилира вай. Алла Дала, хӀинца хьан хоьттуш волу стаг вац, духьа ламаз дийча, цхьа жимма дийр дара цо бохуш волу стагана, уггаре чӀогӀа хӀума хӀун ду, хьаьнга-хьаьнга и ламаз далуш дац ала цуьнга. ТӀаккха цо дан гӀертар ву хьуна. Шега дала ца дала хьожур ву хьуна тӀаккха. ХӀунда аьлча Аллахье боьршачеран ламаз ду и. Аллахье боьрш берш муьлш бу-кх, Аллахье гечдар доьхуш берш бу уьш. Деле гечдар доьхучаьрга бен далур дац боху, жима хӀума дац и. Вона, субханаллах, со вац те царна юккъара аьлла, цхьа шен кийрара дуьйна дӀа, шен даг чуьра дуьйна дӀа, цхьа меттахдаьлла дӀаволалур ву, шеко дӀа яц цу тӀехь. ДӀаала цуьнга иштта. Алла Дала хӀора дийнахь и духьа ламаз дар марза дойла вайн, и духьа ламаз дар деза долуьйтийла вайн, и дарехь Алла Дала товфикъ лойла вайн, гӀо дар боху ду-кх, Алла гӀо дойла вайн. Хьаьнга-хьаьнга дойтуш дац бохуш, вай-м дийр ду, иншаллахӀ, иштта ойла хила еза-кх цунна.